Swastiastu. Bapak, Ibu pengelola sané wangiang titiang, taler Bapak Ibu guru, pegawai sareng sami, adi-adi OSIS, sisia, kelas sia, kelas pitu, kelas pitu, sané sanget kusumayang Bapak. Ring rahina puniki, ngiring ja nunas ica ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, iraga sané mangkin, rahinané mangkin sampun prasida ngadeg riki ring halaman sekolah sareng sami, mawaja adat, seragam, sampun becik pisan, jagi nyanggra nglaksanayang Bulan Basa Bali. Napi mawinan wénten Bulan Basa Bali, satiosan Bulan Bahasa Indonesia? Bahasa punika perlu iraga lestariang sareng sami punika. Yén bahasa Indonesia, raga warga Indonesia. Yén sing taén nganggo bahasa Indonesia, nyén kelongkon nganggo? Masa orang Malaysia nganggo bahasa Indonesia, ten? Masa orang Amerika tel nganggo bahasa Indonesia, ten? Kénten masih ring bahasa Bali. Ring wilayah Indonesia akéh wénten bahasa daerah, tetapi akéhnya sampun mati, nénten berkembang malih. Bahasa gén bisa séda, bisa almarhum. Santukan napi? Santukan nénten wénten anggén, nénten wénten masyarakat sané nganggén bahasa punika. Né pemerintah Provinsi Bali lewat Peraturan Daerah Nomor 4 Tahun 2020, kemudian Peraturan Gubernur Nomor 80 Tahun 2018, jagi ngelestariang aksara, bacaan bahasa Bali. Silih sinunggil sané anggén nglestariang inggih punika kawéntenan raris Bulan Bahasa Bali. Bulan Bahasa Bali nika kalaksanayang nyabran bulan Februari. Gitu. Nika mawinan ring désa wénten lomba bahasa Bali. Mawi Bapak wénten sisia riki sané nyarengin pecentokan lomba sané wénten ring désa-désa suang-suang. Désa Bongkasa énten iwang IBI sampun dilaksanayang. Désa yang tiosan masih kénten. Nah, raga ring sekolah, Bapak memberikan waktu selama 3 hari, tigang rahina. Mangkin, bénjang, miwah sampai dengan ring rahina Sukra. Alit-alit sareng sami, ngiring ja nganggén bahasa Bali, nganggén menurut genah linggih suang-suang. Yén jumah iraga sareng mémé, bapa, pekak, dadong, ngiring nganggén bahasa Bali rika. Ngéten. Ampunang dadong ajak mabahasa Indonesia. "Dong, sudah makan, Dong? Ayo bangun, Dong." Sing luung asané. Ngiring anggén bahasa Bali. Dadong ngiring ajeng dumun. Matangi, mangkin masiram, miwah sané tiosan. Sambil raga melajah. Alit-alit bersyukur wénten ring désa, yén semetoné sané wénten ring kota, uli cenik sampun medal ring kota, kadi duur sakadi alit-alit puniki, ipun nak sukeh mabasa Bali. Santukan napi? Santukan lingkungané ring kota nika ten wénten nganggén basa Bali kidik. Nika mawinan murid SMP, murid SMA ring kota, joh ring kota Denpasar, akéhan les basa Bali. Les ipun basa Bali. Iraga di Bali, tes les basa Bali, ten bes terlalu adané. Ngiring jumah suang-suang menawi madué alit-alit, madué adik, rai raga ajak ipun mabasa Bali. Yadiastun orang tua mabasa Indonesia, orin mabasa Bali jumah. Sira uning bénjang pungkur dibet alit-alité lunga ka kota, nika raris wau nganggén bahasa Indonesia. Tan dadosné kagok nganggén bahasa Bali malih. Nika tunas Bapak. Makanya ring sekolah, sejalan dengan peraturan gubernur nika, peraturan pemerintah daerah Bali, Bapak sampun mewacanakan setiap rahina Wraspati, Begitu jenek ring sekolah, ked ring sekolah, ngiring nganggén basa Bali. Om Swastiastu, punapi gatra sané mangkin. Coba ajak timpal aja. Kebiasaan. Ingetan nika, gitu. Sapa Bapak Ibu guru dengan bahasa Bali. Setiap hari Kemis kita gunakan bahasa Bali, kecuali pembelajaran ring kelas. Yén bahasa Inggris, nganggén bahasa Inggris, bahasa Indonesia, nganggén bahasa Indonesia. Tiwusan punika iring nganggén bahasa Bali. Iraga ring sekolah sampun bareng nglestariang bahasa Bali lewat acara seperti itu setiap hari Kamis. Gitu. Nah, nika tunas Bapak. Sané mangkin, iraga nglaksanang lomba bahasa Bali, merayakan perayaan bahasa Bali, akéh lomba sané kawéntenan oleh panitia, oleh OSIS, Bapak nunas, mangdané alit-alit ngamiletin sareng sami. Nah, inggih punika Bapak Ibu guru, sekali lagi, Bapak panitia, terima kasih sampun wénten panggung seperti ini, walaupun sederhana, tetapi sangat berarti untuk meningkatkan kreativitas alit-alit sareng sami punika. Ring rahina mangkin, lomba bahasa Bali, bulan bahasa Bali, Bapak buka. Dengan ini, ya, pada hari Rabu, tanggal 15, secara resmi Bapak buka perayaan Bulan Bahasa Bali. Selamat berlomba, selamat mengikuti perlombaan, kemudian selamat menyaksikan teman-teman anak-anak berlomba. Kirang langkung Bapak nunas sinampura, sineb Bapak antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Dua, tiga. Silakan sambil jalan untuk mengulas tipat. Ya, inilah teman-temanmu yang lihai, anak-anak yang laki-laki bisa mengulas tipat. Nanti bisa jualan. Apa ké? Masih katimpalin ombak. Mabias pasih. Yéh pasihé sané pelung. Misi batu karang. Sané mangkin titiang ngaturang pupuh, ginada sané mapesengan, ada ngadeg awak. Nggih, ngadeg.